Kingumut aasiit maanga katersuuppugut pisarneq malillugu Hans Egedep oqaluffiani juullilernerani tusarnaartitsinissamut. Ilagiit sinniisaasa patasaqarfiullu KNR-illu aaqqissugaannut. Immikkullu tikilluaqqujumavagut tikeraartigut erinarsoqatigiit Imilik Ilulissaninngaanniit. Aammalumi minnerunngitsumik ilissi tusarnaartitseqataasut isiginnaartut raatiukkullu naalaartut. Maanilu oqaluffimmi tusarnaariarsimasut tamassi tikilluangaaritsi, neriuppunga pissarsilluatigiumaarissi. Tassalu tusarparsi ilagiit sinniisaasa siulittaasuat Niels Olsen tikilluaqqusisoq. Siulliullugit tusarpagut angutit erinarsoqatigiit pingasuusut, Nuummi angutit erinarsoqatigiit Qissiat aammalu Imilik atormassuk angutit, Saammaanneqarfik Jiisu, taalliortoq Jens Olsen, erinniortuat DB Tower. Maannalu tusarfigissavagut Qupannavaajaqqat erinarsoqatigiivi aqutsisoralugu Arnaq Petersen, atussammassuk Qujallusi Qaagitsi Merlertunaa, taalliortua Karl Julius Spindler, erinniortua J.R.P. Schultz. Qutsavigaagut Qupannavaajaqqat erinarsoqatigiit erinarsortartui. Maannalu tussiaqatigissaagut pattagiarsuarmi Kalusi Motzfeldt ingiorsiullugit Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmi angiartartui. Tussiassuarput nuivoq Ulloriaq, taassungalu taalliortuupput Samuel Kleinschmidt, Karl Julius Spindler, erinniortuulluni Johan Anastasius Freylinghausen. Tassalu tussiaqatigeereerpugut atorlugu nuivoq Ulloriaq. Maanna tusassavagut erinarsoqatigiit Appitta, aqutsisoralugu Christian Nielsen, erinnanik marlunnik atuissapput siulliullugu Taarnersuarmi Issingaaqqisoq, taalliortua erinniortualu Jakob II Egede, aappaattullu atussallugu Annaassiserput Jiisu, taalliortoq erinniortualu Pavia Jeremiassen. Qutsavigaagut erinarsoqatigiit Appitta, maannakkut tusarfigissavagut Tukummeq aammalu Siiva siulliullugu atussammassuk toqqissisimasumik, taalliortua erinniortua Siiva, tullinnguullugulu atussammassuk Guutiga Illimmi, taalliortua Valdemar Christoffer Frederiksen, erinniortua Lowell Mason. Toqqissisimasumik inooriaaseqarputit, inooqataasugut pilluaammi tunilluta. Toqqissisimasumik inooriaaseqarputit, pilluaammi tamatsinnut tunisivoq. Toqqissisimaneri inuunermik tunisivoq, inooqataasugut tamatta eqqissitilluta. Toqqissisimaneri inuunermik tunisivoq, inooqataasugut pilluaammi tunilluta. Taamatut inuuvutit ingerlatittuariuk, inooqataasugut najortigiuarluta. Taamatut inuuvutit ingerlatittuariuk, ikinngutaasugut najortigiuarluta. Guutiga illimmi qaallilagit. Saanningasuullullu qullappanga. Tussiaannassaanga Guutiga illimmi. Guutiga illimmi qaallilagit. Ingerlatillunga taarruppanga. Ujarannaasumik sinikkuma. Sinnattornikkutta Guutiga illimmi. Guutiga illimmi qaallilagit. Qummut samminnarli aqqutiga nassiuttakkatit saammanninni. Inngilisut pili Guutiga illimmi. Guutiga illimmi qaallilagit. Upperluarlunga nersorlutik pitiliussanga perlunninni. Naalliunnikkullu Guutiga illimmi. Guutiga illimmi qaallilagit. Pannaqilassuaq pallikkukku puigoreerlugit ulloq Tussiaannassanga. Guutiga illimmi. Guutiga illimmi. Qallilagit. Tukummermut Siivamullu qujavugut. Maanna tusassavagut nipilersornermik ilinniarfiup nipilersortartui aqutsisoralugu Hanne Sundvig Immanuelsen. Taakkua erinnanik marlunnik atuissammata siulliullugu Korali Christmas aappaattullu Qaa avilortuaritsi. Taalliortua N.F.S. Grundtvig aammalu Jonathan Petersen, erinniortua Henrik Rung. Nikuilluta juullip iivangkiiliua tusartigu. Iivangkiiliu illernaartoq evangelistip Lukkasip allagaa imaappoq. Ulluni taakkunani Kaasari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Jooseffimajuarpoq illoqarfimmit Nasaretimiit Galileamiittumit Judeamut, Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigigamigit, tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq. Pernaamminillu ernertaarpoq. Immullugulu nersutaatit Inaanni nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik. Unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai. Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersingaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi. Takuati paatsunnartumik tusarlissavassi. Tipaatsунgaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi. Naniumaarparsi naalungiaq immussimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilinut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissinerpili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Tassalu tussiaqatigeereerpugut Pattagiarsuarmi Kalusi Motzfeldt ingiuisoralugit Nuummi nipilersoqatigiit Nipilersornermi Ilinniarfimmi. Atorlutigu Juullimi evangeliu taalliortoq B. S. Ingemann, erinniortua C. E. F. Weise. Tullinnguullugit tusassavagut erinarsoqatigiit Qissiat aqutsisoralugu Tikken Jacobsen. Erinnanik marlunnik atuissapput, siulliullugu atussammassuk annaassisoq Tusartigut tamatta, taalliortui Jonathan Motzfeldt, svenskit erinaataat. Tullinnguullugulu atussavaat Unnuaq sinnattoraara, taalliortoq Jonathan Petersen, erinniortua Stephen Adams. Annaassisoq Tusartigut tamatta, asallutit qinuniarpugut. Annaassisoq najormatik nipitta, nutaasumik oqarniarpugut. Sammassinnaanerit tupinnaqaaq, tassagavit asannittoq. Illit tannaavutit utaqqisaat, tamaanga aamma qaqqusaat. Annaassisoq qinuvugut tamatta, najorluta piginiartigu. Annaassisoq pigaluta tamatta, imaattumik oqarniarpugut. Sammassinnaanerit tupinnaqaaq, tassagavit asannittoq. Illit tannaavutit utaqqisaat, tamaanga aamma qaqqusaat. Annaassisoq qujavugut tamatta, inuunermi toqumiittugut. Annaassisoq nutaasumik tamatta, qulartigut appinniarpugut. Sammassinnaanerit tupinnaqaaq, tassagavit asannittoq. Illit tannaavutit utaqqisaat, tamaanga aamma qaqqusaat. Annaassisoq nunatsinni pigakkit, siornamaannamik qaqugugut. Annaassisoq tikilluarit qaagit, Illit taannaavutit utaqqisaat. Tamaanga aamma qaqqussaat. Unnuarsinnaattoraara takkuttoq Jerusalem, naalaaffissuullu ingia seqernup nuiga. Tusarparalu taava qimmattartut nipaat. Tassa meeqqat inngilillu tussiarpalunnerat. Tassa meeqqat inngilillu tussiarpalunnerat. Jerusalem, Jerusalem, isaaffiit ammarlit. Hosianna, qutsinermi ornimmatik kunngivik. Sinnaattorali taava allannguivara. Hosiannartortut aamma tusaajunnaarpakka. Seqineq utaarsinnarpoq nunalu saajuulluni. Sanningaasulillu takkuppoq Golgatamilluni. Sanningaasulillu takkuppoq Golgatamilluni. Jerusalem, Jerusalem, inngilit appipput. Erinarsoqatigiit Qissiat qutsavigaagut, maannalu tusassavagut Erinarsoqatigiit Nipi, aqutsisoralugu Isak Davidsen, siulliullugu atussavaat Jiisusi inunngormat, taalliortua erinniortualu Niels Petersen, tullinnguullugulu Guuti asanningaartutit, erinniortua taalliortualu Isak Davidsen. Tusassavigaagut erinarsoqatigiit nipi, maannakkut tusassavagut Ilulissani angutit erinarsoqatigiit milit, aqutsisoralugu Antunnguaq Johansen. Siulliullugu atussavaat Juulli nallerpoq ullumi qiimmattarit, taalliortua erinniortualu ilisimaneqanngilaq, tullinnguullugulu atussallugu Tusartut tamassi, taalliortua Spindler, erinniortua Verdi's Cantus. Qutsavigaagut erinarsoqatigiit Imilik. Maannalu erinarsoqatigiit kattullutik tussiassapput, aqutsisoralugu Antuunnguaq Johansen. Atussagamikku Itsaq Biilliimip Narsaani, taalliortua Bertel Sandgreen, erinniortua Paul V. Flemming. Isiginnaartut, raatiukkut naalaartut, maanilu oqaluffimmiittut, neriuppunga qamuuna pissarsilluatigisimassagissi maanngaanniit aallakaatitsinerput. Aammalu mamakkaluartitsiinnartunut unnugu qulingiluanut tikeraartigut Katuami tusarnaartitsiniarput taamaalillusi periarfissaqarpusi tusarnaariarnissassinnut. Tikeraartigullu angerlamut apuulluarnissaanik kissaappagut. Maanilu peqataasusi palaseqarfik ilagiillu sinniisai KNR-ilu sinnerlugit qutsavigingaarpassi. Ilisseqanngippammi tamanna piviusunngorsinnaanngikkaluarpoq. Ilaquttasilu qimakattartuarsimasasi sungiusarnersi pissutigalugu aamma taakkua qutsavissaraagut. Tamanut qujanaq. Tamannguassi nunatsinniittut juullimik pilluarnartumik kissaappassi ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Qujanaq. Maannalu tussiaqatigiissuugut, atussagatsigu Guuterput. Pattagiarsuarmi Kalusi Motzfeldti ingiutsioralugu. Taanna erinniorineqarpoq taalliarineqarlunilu Rasmus Berthelsenimik.